Mahai tamjagi hairuba mahiroi-singbu tamthina phukibagi thawong condemn tawwe mahiroi lup taruk. Ngahan DMU campus manungda DM gi mahiroi-singna mapungphana class tawbiyu lairik tamjagi haina khongjang changsinbada pulisna sathakiba ka henba thawong adu mahiroi lup tarukna akanba mawongda condemn tawwe. Lainga ki thawong asi makhatana akanba iho langna bagi paujel pibani haina mahiroi lup tarukna thadorokpa cherol amana phongdorokle. Mahiroi lup taruk asigi president singna sahi tawduna thadorokpa cherol asina makhatana hai ningsingba yabade haukiba chahi 2022 ge November 15 da lainga ki chief minister education minister da memorandum pisinduna mahiroi lup tarukna DM University asigi wajasing bifurcation taunaba hainabaga loinana waliba sing mengkhatuna DM University bu mapungphaba university ama uhenanaba laingakta haijakraba matungda laingakna November 13 da bifurcation tawbagi order thokpi rakhe kumjali singani taraga nipan gi April tarukta lingkhatkiba dana manjuri University ase chahi manga mapung pharak labasi phawbada University asigi chapchaba mapung phaba oza laitaba University asigi oiba regular register finance officer examination controller asina chingba University gi authority sing laitaba made UGC gi makada University ase 12B fangdaba mahiroi kayada scholarship amade fellowship phangbagi khudong chaba laitaba kaya sing asina University asi full-fledged university ama uhenba ngamdabadage thabak si paikhat pinaba taksinduna lakhibane loina na haukiba January 9 da khongjang changsilagani haina laukthokthuna University da khongjang kansinna sangsinba hauke January 12 lainga ki maikaidage notification ama thoktuna bifurcation tawkhibada maming sitha nanthauba amade banan lanba soiba Yauba sing chumthongna bagi order ama thoklakhe loinana Manipur lainga ki maikaidage January 12 da press release thoktuna DMU gi principal yauna tongan ba non teaching staff ke bifurcation loisinana ba process ta lairi haibage thajaba pirakhe aduga DMU gi assistant professor marfuga nipan amade non teaching staff chamaga humbudrasu athubada haidolagani haina press release adu da mayek sengna panduna mahiroi sing amadi miyam da thajaba pirakhe January 13 da DM University gi authority gi posting su hapna bathabak kaubage advertisement notification su thoglakhiba laikhe masigi matung da su mahiroi lup tarukna lainga ka unaduna kayara khana taksinduna lakhibane DM University da department kungani thoida PG course hobaga loinana tongan ba department singge research scholar chanigani furom laire asigumba research scholar mahiroi singsu fellowship scholarship pinana bage Thausilsu University ase 12B status fangdavana laire oza sing watuna lairingai cherak asida oza sing gi maiki dage su oza kharana University gi authority ga muknaba laibadage PG gi class lawroi haibana chingba thawong tawbidana basu khangalakle khangen pham yauraba University asida tamliba mahiroi singna ihau haurak pai base oidiba phibam asina masana taba waphamne masida mahiroi lup singda yamna tathiba mongda ka henna otnai bagi thawong adu mahiroi lup tarukna akanba mawongda condemn tawwe masida chenaba police personnel singi mathakta disciplinary action lobiyo laingak amadi University authority nasu University asige mahiroi singna thengnariba khudong chadaba sing ase kohana ba haksin lawduna thabak paikhat piyu amade haidoktana leiriba teaching amadi non teaching staff sing athubada hapiyu haina su makha tarakle Danamanjuri University mahiroi singda police personnel singna tathi tawoina tawkiba thawong condemn tawwe popilal Danamanjuri University ge PG mahiroi singna mahi tamhalu haina khongjang changsinbada Manipur police na sasanda phubagum tathi tawaina phuchai bagi thawong adu condemn tawbi haina Manipur Pradesh Youth Congress Committee MPYCC ge president ningthaujam popilal na phongdokre ngahan Imphal gi Congress baban da pangthokpa paumi singa unabamada wafam asi phongdokhibane mahakna makha taraduna hai asigumba thawong asi hojik state asida laingak liba BJP government asina toina sathabagi thawong lakle laingak asi mahiroi khunai gi damak yaifanaba tawde haibasi takle tongan be isu kaya da thawai yaubagum mahiroi singna mahi tamjagi haibada thawai driba authority singi mathakta chapchaba action lawgadabani haina su phongdokle ngahan Danamanjuri University gi mahiroi singda chathagiba thawong adu laibak thibane thawong asina Manipur gi mahiroi singge tunglam chatta yamna kiningai oirakle mahiroi singda tathi tawaina tawbada karisu ngangdana laingak asina mahiroi gi damakta karimta khande haiba se haiman bathok loi oza amana mahiroi kharada chaina kanbagi damakta de political ge oiba mijeng changduna oza aduda so close thaba lai
mahiroi adubo warak watem bani khanba tawbide mahiroi singna taleba demand adu mahi tamjagi haibane Dhanamanjuri University asida ojasingi amadi hiram kaya da chayenaba leire asigumba chayenaba kaya asina mahiroi singge academic career da akaiba kaya lakpadage mahi tamanbiyu haibasi achumba demand ne laingak na karigidamak solution purangna bahonadribano hanglagle ngasi laingak asina apabawa kaya nganglabasu apaba thabak kaya tawi hairabasu thabaktadi haidokiba wadu ngakpa ude thawong asina taklibade laingak asige Sasan fail oire takpani haiba wafam kaya su thamkhe Class 10 amadi 12 ki examination gi mathakta graduate level gi examination da mijeng changba hore desam Class 10 amadi 12 ki examination gi mathakta graduate level gi examination da mijeng changba hore haina Democratic Student Alliance of Manipur desam gi Secretary Education and Academic Affairs thaunaujam somol luwangna thadorok pachirol mana phongdorokle RIMS ta benign tumor mai pang na lokthokre Masagi chahi nifuga ni thoirom suraba Thobal dagi nupa ama Ameloblastoma haina khangnaba benign tumor amagi anaba leibadage mapanda layeng machalubada operation tobada lupa lakh mariga makhai changani hairakpadage RIMS ta lakhe Mahakpu Institute asigi Department of Plastic Surgery gi doctor akoijam iboholna tha asigi amada pung nipan sumna operation pangthoklaba matungda mahaki anaba du mai pangna lauthokibaga loinana pung nifu nipan ICU da thamlaba matungda Burn unit ki plastic surgery ward ta transfer tawkhre haire aroi bada tabiri bapum namak pu thagachare